បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នាមកកាន់មេរៀនទី10ដែលមេរៀននេះគឺតាក់ទងទៅនឹង requirements ជាមួយនឹង specification ភាគ1ហើយយើងចាំមើលទាំងអស់គ្នាតែម្ដងទៅគឺយើងឃើញថានេះគឺជា road map នៃproject ពីថាយើងបានមើលពីដំបូងពីដំណាក់កាលមួយរហូតមកដល់ឥឡូវហ្នឹងណាគឺយើងបានមើលឲ្យតាក់ទងទៅជាមួយនឹង introduction to software engineering people management process model planning ជាមួយនឹង estimation scheduling ជាមួយនឹង risk management គឺយើងបានមើលហើយទាំងអស់ហ្នឹងគឺវាស្ថិតនៅក្នុងផ្នែក management ហើយឥឡូវយើងចូលមក step មួយទៀតគឺតាក់ទងទៅនឹង requirement ជាមួយនឹង specification ហើយនេះវាគឺនៅក្នុងផ្នែក system analyst ជាមួយនឹង design គឺផ្នែក technical តែម្ដងហើយយើងចាំមើលថែមទៀតបាទនេះគឺ outcome វាគឺយើងអាចនឹងធ្វើការ determine នៅ requirement សម្រាប់ software ដែលបង្កើតហើយយើងអាចនឹងធ្វើការ requirement នៃការ analyst បាទគឺវិភាគហើយតម្រូវការសម្រាប់ធ្វើការវិភាគហ្នឹងហើយ software requirement specification ឬក៏ហៅកាត់ថា SRS ដែលអាហ្នឹងគឺដូចថានៅក្នុងកម្មវិធីយើងនឹងបង្កើតមានអីគេខ្លះគឺយើងមាននៅ requirement list ទៅសេចេញមកទើបយើងដឹងថាយើងចង់ធ្វើអីអញ្ចឹងទៅហើយនេះគឺ software system structure នៃ system បាទ requirement គឺជាអ្វីអញ្ចឹង requirement ហ្នឹងវាគឺជា function មួយដែល system ហ្នឹងគឺត្រូវតែធ្វើមកបាទហើយ functional requirement ឧទាហរណ៍ថា system shall allow user to save data អាហ្នឹងគឺសិតតែជា function ហើយមួយទៀតហ្នឹងគឺតាក់ទងទៅនឹង constraint ហើយ constraint ហ្នឹងវាគឺជា system ដែលត្រូវមានដូចជា a non functional requirement គឺមានដូចជា response time computational accuracy software portability scalability maintainability ហើយនៅមានច្រើនទៀតដែល non functional requirement ហ្នឹងគឺដូចថាវាមិនមែនជា function ទេវាមិនមែនជា function សម្រាប់ថាឲ្យកម្មវិធីនឹងធ្វើអីគេអញ្ចឹងគឺមិនមែនទេអាហ្នឹងគឺ non functional requirement ដែលយើងហៅថាវាជា constraint ហ្នឹងគឺវាដូចថាតើកម្មវិធីហ្នឹងវា response time វាលឿនអត់ហើយការដែលវាកណនាមកហ្នឹងគឺត្រឹមត្រូវអត់ទេហើយ software ហ្នឹងគឺអាចធ្វើការបលាស់ទីអីចឹងអត់ហើយដូចថា software ហ្នឹងមាន user កាន់តែច្រើនហើយវាអាចបន្ថែមអាចធ្វើឲ្យ user ទទួលបាន user ថ្មីបន្ថែមទៀត sign in នឹងចូលទៅក្នុងកម្មវិធីឬក៏ software របស់យើងនឹងបង្កើតនឹងទេ maintainability អីទៀតបាទហ្នឹងគឺភាពខុសគ្នារវាង functional requirement ជាមួយនឹង non functional requirement ហើយឧទាហរណ៍កន្លែងនេះគឺ calibration data cannot be generated before measurement គឺវាត្រូវមាន measurement detail recorded ទើបវាអាចនឹងធ្វើការ generate constraint ហ្នឹង maybe quantitative the system ដូចថានេះគឺ must respond in 10 seconds ហើយអាហ្នឹងគឺយើងនិយាយពី how the system perform constraint ហ្នឹងគឺ imposed by the client ដូចថាpseudo requirement how the system will be implemented and support by existing software product how hardware consideration will affect its deployment ឧទាហរណ៍ថា combination of pen blue pointed blue ហើយ the operating system to use គឺដូចជា Windows អាហ្នឹងគឺតាក់ទងទៅនឹង pseudo requirement គឺនិយាយពី software products ឬក៏ hardware ដែលយើងនឹងត្រូវប្រើអញ្ចឹងណាហ្នឹងគឺតាក់ទងទៅនឹង requirement គឺយើងឃើញមានប៉ុណ្្នឹងហើយយើងបន្តថែមទៀតគឺ requirement ហ្នឹងគឺអាច maybe essential គឺ normal ដែលយើងត្រូវតែមានហើយ desirable expected គឺគួរតែមានហើយជាមួយនឹងមួយទៀតហ្នឹងគឺ optional exciting maybe omitted គឺលក្ខណៈ optional អាចមានឬក៏អាចអត់តែម្ដងហើយ requirement ហ្នឹង may also be derived គឺបានន័យថាវា result ចេញអំពី design analyst គឺការ analyze នៅការ design ហើយដូចជា file system networking ជាមួយនឹង database ឬក៏នេះគឺមាននៅ implicit ដែល
វាគឺជា expected property of the kind of software អាហ្នឹងគឺអ្វីដែលយើងនឹងធ្វើការ expect property ណាបាទហ្នឹងគឺ implicit ហើយនេះគឺមួយផ្សេងទៀតគឺតកតងទៅនឹង ideal property of a requirement គឺវាមានដូចជា correct consistent complete realistic require testable traceable គឺអាហ្នឹងគឺយើងដឹងហើយគឺ realistic នេះគឺអ្វីដែលយើងអាចនឹងមានអាចជឿជាក់បាន require ត្រូវតែមាន traceable អាចធ្វើការ test បានហើយនេះគឺ traceable គឺអ្វីដែលយើងអាចតាមដានបានពី process វាអីចឹងទៅហើយ example the system solve provide real time response to query can be made testable by reverting into it គឺវាជាលក្ខណៈនេះថានេះគឺគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍ទេវាអាចនឹងធ្វើការ testable ដោយការ reverting into it ហ្នឹងធ្វើការ read មកទៅយើងដឹងថា hot response time ហ្នឹងលឿនឬក៏យឺតអីចឹងណាហ្នឹងហើយ the system so respond to user query in 2 seconds នេះគ្រាន់ឧទាហរណ៍ទេហើយ understanding requirement គឺថា understanding requirement of problem is among the most difficult tasks that face a software engineering គឺ requirement នៃ problem គឺវាជួនកាលពិបាកយល់អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយឧទាហរណ៍ a customer គាត់ធ្វើការដើរចូលមកកាន់ office របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងណារបស់យើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកគាត់អង្គុយហើយគាត់មើលមុខយើងហើយគាត់និយាយថាគាត់នឹងចង់បានឲ្យ I know you think you understand what I said អញ្ចឹងគាត់ថាគាត់នឹងយល់ពីយើងគឺយើងនឹងយល់គេគាត់អ្វីដែលគាត់និយាយហ្នឹងគឺយើងយល់ចង់និយាយអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងអត់យល់ហ្នឹងគឺអ្វីដែលគាត់និយាយចេញមកហ្នឹងគឺមិនមែនបានន័យថាគាត់ចង់បានអញ្ចឹងទេដូចថាឥឡូវខ្ញុំសម្រាយទៅគឺឃើញថាបើសិនជាគាត់ចង់បានអីមួយអញ្ចឹងណាគាត់និយាយចេញមកអញ្ចឹងទៅគឺយើងយល់អ្វីដែលគាត់និយាយក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់និយាយហ្នឹងគឺមិនមែនបានន័យថាអ្វីដែលគាត់ចង់បានទេហ្នឹងហើយអាហ្នឹងគឺលក្ខណៈវាអញ្ចឹងហើយរៀងច្រឡំតិចណាអ្នកទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែអាហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់មកគឺយល់ហើយ doesn't the customer know what is required shouldn't the end user have a good understanding of the feature and the function that will provide the benefits surprisingly in many instances the answer to this question is no បាទគឺថា end user ហ្នឹងមិនគួរណាមាន a good understanding of the feature that will provide benefit នេះទេហើយបើសិនបាទនេះគឺឆ្លើយទៅ no ហើយនៅមានទៀតយើងមើលថែមទៀតគឺតកតងទៅនឹង some worst practice many software developers want to jump right in building software before they have clear understanding what is needed បាទគឺថា software developer ច្រើនណាគាត់អត់គិតអំពីអ្វីដែលថានឹងបង្កើតតកតងទៅនឹង requirement ត្រូវមានគាត់ចូលទៅគាត់ធ្វើយកហ្មងហើយអាហ្នឹងគឺអាចនឹងមានបញ្ហាគឺឃើញថា thing will become clear as they build បាទហ្នឹងគឺពេលខ្លះគាត់អត់ទាន់ធ្វើគាត់គ្រាន់គិតចឹងអត់ដឹងទេពេលខ្លះគាត់ដល់ពេលចូលធ្វើចូលអីចឹងហើយបានគាត់ថានេះគឺគាត់ត្រូវការចេះទៀតអាហ្នឹងវាអាចកើតឡើងចឹងមែនហើយ project stakeholder will be able to understand need only after examine early iteration of the software គឺថាអាចនឹងមានទទួលបានយល់កាន់តែច្បាស់តម្រូវការដែលក្រោយពេលធ្វើការ examine នៅiteration នៃ software ហ្នឹងហើយ things change so rapidly that requirement engineer is a waste of time គឺវាអាចនឹងផ្លាស់ប្ដូរច្រើនដែល requirement engineering ហ្នឹងគឺវាអាចនឹងគឺថាខាតពេលវេលាច្រើនណា The bottom line is the producing a working program and all else secondary គឺចុងក្រោយមកគឺនិយាយមក produce នៅ working program ហើយផ្សេងទៀតគឺ secondary ទាំងអស់គឺឈរនៅលេខ2អានេះគឺលេខ1សំខាន់គឺ working program This practice a certain element of truth particularly for small projects less than 1 month គឺវាល្អសម្រាប់ project ទូច but each is flow គឺវាអាចមាន mistake មាន error that can lead to fail software project ក៏វាអាចមានដែរ
you can't just ask customer what they want and try to give them that to them គឺយើងគួរមានអញ្ចឹងឯងគាត់ដូចថា customer ចង់បានចេះយើងឲ្យតែគាត់ប៉ុណ្ណឹង by the time you get it beer you will want they will want something new អញ្ចឹងគឺនៅពេលដែលយើងបានបង្កើតចេញអញ្ចឹងឯងគាត់ឃើញថាអូណែអានេះគឺគាត់នឹងត្រូវការមានអីថ្មីបន្ថែមលើនឹងទៀតអាហ្នឹងគឺតែងតែជួបហើយគឺខ្ញុំជួបតែផ្ទាល់តែម្ដងហើយ it really hard to design product by focus group a lot of time people don't know what they want until they you show it to them អាហ្នឹងគឺបាទហ្នឹងគឺត្រូវមួយទៀតហើយគឺពេលខ្លះគាត់មិនទាន់ឃើញ product ហ្នឹងគាត់អត់ដឹងចង់បានអីគេប៉ុន្តែដល់ពេលគាត់ឃើញហើយគាត់មានគំនិតថ្មីបន្ថែមទៀតអាហ្នឹងគឺអញ្ចឹងមែនហើយ determine requirement through the execution of 7 distinct function គឺវាមានដូចជា inception ឬក៏នឹងចាប់ផ្ដើមណា beginning ហើយ elicitation elaboration negotiation specification validation ហើយជាមួយនឹង management បាទហើយចុងក្រោយមួយទៀតគឺ specify នៅ software requirement ហ្នឹងគឺជាវីដេអូទេបាទហើយផ្នែក elicitation ហ្នឹងគឺវាយើងចាំមើលទាំងអស់គ្នានៅផ្នែកខាងក្រោមហើយអាហ្នឹងគឺគ្រាន់តែចង់បានន័យថាវាទទួល get ឬក៏ produce នៅ information ឬក៏ something ហ្នឹងហើយ elaboration ហ្នឹងគឺតកតងទៅនឹងដូចថាយើង add explain more information ហើយយើង add more information អីចឹងថែមទៀតទៅឥឡូវយើងចូលមើលចំណុចទី1គឺ determine requirement នេះគឺជា inception បាទគឺ inception ហ្នឹងគឺលក្ខណៈដំបូងបំផុតគឺ ask a set of questions that establish no basic understanding of the software of the problem people who ដែលចង់ដឹង the solution ហើយ the nature solution ដែលអាចនឹងធ្វើការប្រើប្រាស់វាហើយជាមួយនឹង effectiveness នៃ preliminary communication ជាមួយនឹង collaboration គឺលក្ខណៈដូចថា communication ហើយជាមួយនឹងការធ្វើការជាមួយគ្នា collaboration between customer ជាមួយនឹង developer ហើយ determine បន្តថែមទៀតគឺ inception ដដែលគឺធ្វើការ identify the stakeholder who else do you think I should talk to នេះគឺមានថែមទៀតគឺ recognize multiple point of view ហើយ work toward collaboration the first question who is behind the request of this work បាទគឺពីណាគេនៅខាងក្រោយនៃការងារមួយហ្នឹង who will use solution who will be economic benefit of a successful solution is there another source of the solution that you need បាទគឺមាន source អីទៀតទេសម្រាប់ solution ដែលយើងនឹងត្រូវប្រើហ្នឹង elicitation គឺ elicit requirement from all the stakeholder គឺយើងត្រូវធ្វើការទទួលយកនៅ requirement ចេញពី stakeholder ទាំងអស់ដល់ goal គឺគោលបំណងគឺធ្វើការ identify នៅ problem បាទហើយ propose element of the solution បាទ propose element of the solution ហើយ negotiate different approach and specify preliminary set of solution requirement គឺធ្វើការ specify នៅតម្រូវការនៃ solution ទាំងអស់ហ្មងហើយថែមទៀតនេះគឺចូលមកកាន់ elicitation ទៀតគឺ basic guideline គឺមាន guideline ណាគឺ meeting are conducted គឺមាន meeting ហើយធ្វើការ attend ហ្នឹងដោយ software engineering ជាមួយនឹង customer តែម្ដងគឺ fast meeting ទេលឿនហើយ rule សម្រាប់ prepare ជាមួយនឹង participation គឺមានគឺត្រូវតែមានគឺ establish ហើយ the agenda is suggested ពីថាយើងនៅ meeting នេះយើងគួរតែ focus ទៅលើ topic អីគេខ្លះយើងត្រូវតែមាន agenda អញ្ចឹងទេគឺអាចបាយ topic ច្រើនណាយូរខាតពេល the facilitator វាអាចជា customer developer ឬក៏ជាអ្នកខាងក្រៅ outsider ដែលធ្វើការ control នៅ meeting មួយហ្នឹងហើយ the definition mechanism វា can be worksheets គឺពីថាអ្វីដែលយើងនឹងត្រូវធ្វើយើងមាន worksheets មាន flip charts ហើយ wall sticker យើងបិទនៅកន្លែង wall ហ្នឹងហើយឬក៏ electronic whiteboard គឺលក្ខណៈនេះថាផ្ញើសារយើងមើលសារមើលអីចឹងទៅឬក៏ chat room ក៏បានឬក៏ virtual forum ក៏បានដែរ
អាហ្នឹងទាក់ទងទៅនឹង definition mechanisms បាទបើនិយាយពី flip chart ហ្នឹងគឺលក្ខណៈវាដូចថាផ្ទាំងដូចផ្ទាំងគំនូគេគូអញ្ចឹងណាមានជើងត្រមានអីអញ្ចឹងទៅហើយមានកណ្ដាស់សមួយធំអញ្ចឹងទៅពេលគេទៅសេឲ្យអស់អញ្ចឹងគេបកមកស្លឹកទៀតអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងឯងគឺ flip chart គេអាចធ្វើការទៅសេអ្វី topic នៅលើហ្នឹងអញ្ចឹងទៅហើយគេពិភាក្សាវាអញ្ចឹងទៅបាទឥឡូវយើងមើលថែមទៀតគឺតកតងទៅនឹង elicitation ដូចគ្នាហើយនេះគឺយើងមើលទៅexplicit requirement នេះគឺ requirement នៅក្នុងនោះគឺមាន conduct នៅ fast meeting make list of function មួយនឹង classes make list of constraint យើងបានលើកឡើងហើយ constraint use QFD to prioritize requirement ដែលយើងត្រូវនឹងមានហើយហ្នឹងគឺ formal prioritization ហើយបើសិនជា yes យើងចូលមកកាន់ផ្នែកនេះបើសិនជា no គឺយើងចូល informally prioritize requirement ហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងចេញមកគឺ create នៅ use cases use cases ហ្នឹងបែងចែកទៅជា draw user case diagram ហើយ define នៅ action actor យើងចាំមើលនឹងទៀតហើយ write នៅ scenario complete the template ហើយយើងចេញមកជាលទ្ធផលហ្នឹងហើយយើងចាំមើលថាតើ QFD ហ្នឹងគឺបានន័យថាម៉េចហ្នឹងហើយ QFD នេះគឺបានន័យថា quality function deployment គឺវាជា function deployment ដែលវាធ្វើការ determine នៅ value ដែលធ្វើការ perceive ដោយ customer បាទគឺអាចនឹងធ្វើការជឿជាក់ដោយ customer បានចេញពី each function សម្រាប់នៅ system របស់យើងហ្នឹងហើយ information deployment ធ្វើការ identify នៅ data object ហើយជាមួយនឹង event ហើយបើនេះថែមទៀតគឺ task deployment វាធ្វើការ examine នៅ behavior នៃ system ថាតើ system មួយហ្នឹងវាប្រតិបត្តិបែបណាវាធ្វើមិនអីមិនអញ្ចឹងណាបាទហើយ value analysis ធ្វើការ determine នៅ relative priority of requirement គឺលក្ខណៈ priority គឺយើងអាហ្នឹងគឺតកតងទៅនឹង value analysis ហើយ use cases គឺ user scenario វាធ្វើការ describe the threat of usage of a system បាទគឺតកតងទៅនឹង threat នៃការប្រើប្រាស់វាហ្នឹងនិយាយតកតងទៅនឹង connection នៃការប្រើប្រាស់ហើយ use scenario is described from the point of view of an actor ហ្នឹងគឺជាអីគេ actor ហ្នឹងវាគឺជា person ឬក៏ device ដែលវាធ្វើការ interact ជាមួយនឹង software ហ្នឹងណាបាទហើយ each scenario ហ្នឹងគឺ answer the following question គឺវាមានដូចជាតើ primary actor ហ្នឹងណាគេហើយ secondary actor ហ្នឹងអី what are the actor goal នៃ actor ហ្នឹងគឺអីគេហើយ precondition should exist before story begin what main tasks ឬក៏ function are performed by the actor what extension might be considered as story is described ហើយហ្នឹងហើយគឺតកតងទៅនឹងមាន extension ណាទេហើយ what variation in the actor interaction are possible គឺមានការ interaction រវាង actor នឹងមានអីប្រែព្រោះ system information will be actor acquire produce ឬក៏ការ change ហើយ will the actor have to perform the system about the changes in external environment what information does the actor desire to from the system does the actor wish to inform about unexpected changes ហ្នឹងហើយគឺសំណួរតកតងទៅនឹង scenario use case example ឥឡូវយើងមើលនេះគឺ actor បាទហើយយើងឃើញថានេះគឺ home owner ហើយនេះគឺ system administrator ហើយនេះគឺអ្វីដែលយើងនឹងមើលគឺតកតងទៅនឹង system នៃ arms ហើយ disarms ហើយវានឹងធ្វើការ access នៅ system ហ្នឹងតាមរយៈ internet response to alarm event បាទអានេះគឺតាមនេះគឺ alarm ទេហើយ encounter an error condition ហើយវាហ្នឹងគឺតាក់ទងទៅជាមួយនឹង sensor ដូចថា sensor ហ្នឹងពេលណាទើបអាចធ្វើការ alarm អាហ្នឹងបានហើយពេលខ្លះអត់ alarm system administrator ហ្នឹងវាគឺគាត់ហ្នឹងអាចធ្វើការ config នៅលើ sensor នេះគឺ sensor ដែល
យើងភ្ជាប់ហ្នឹងហើយវាហ្នឹងគឺ relate ទៅកាន់ system feature បាទទៅកាន់ system feature យើងមើលថែមទៀតគឺតកតងទៅនឹង elicitation ដូចគ្នាគឺតកតងលើកនេះគឺ work products មានដូចជា a statement of needs ជាមួយនឹង feasibility គឺអ្វីដែលអាចនឹងមាន the bounded system of scope for a system or product a list of customer user ឬក៏ stakeholder ដែលធ្វើការ participate in requirement elicitation បាទហើយ description of system technical environment គឺយើងមាន description អំពី technical environment ហើយ a list of requirement preferably គឺធ្វើការ organize by function ហើយ domain constraint ដែល apply to each បាទនេះគឺ constraint domain ដែលយើងត្រូវនឹងមានហ្នឹងហើយ requirement អីហ្នឹងហើយ list of usage scenario that provide the insight into the use of software ឬក៏ products under different operating condition គឺ under different organized operating condition ហើយជាមួយនឹង prototype develop to better define the requirement គឺ prototype គឺមានច្រើនន័យថាយើងបង្កើតជាលក្ខណៈ mock up អីចឹងមកហើយយើងដើម្បីទទួលបាននៅគំនិតមួយថាយើងត្រូវមាននៅអីខ្លះចឹងណាអាចជាលក្ខណៈគូចេញជា mock up ឬក៏គូចេញជា basic plan អីគំនូ interface អីហ្នឹងហើយ summary គឺ requirement ជាមួយនឹង issue យើងបាននិយាយហើយ determine the requirement មាននៅ servant function គឺយើងបាននេះគឺមានដូចជា inception យើងបាននិយាយហើយ elicitation ហើយនៅមានច្រើនទៀតបាទហើយ use ហ្នឹងគឺមាននៅ use case ឥឡូវយើងមើលភាសាទៀតហើយហ្នឹងហើយគឺយើងបានមើលទៅលើនេះ road map យើងមើលមក outcome គឺមានដូចយើងឃើញនេះ requirement គឺមាននៅ function constraint ដែល system ត្រូវនឹងមានហើយ constraint ដែលធ្វើការ impose by client ហើយនេះគឺមានដូចជា essential desirable optional requirement គឺមានដូចជា retry implicit ហ្នឹងហើយ correct consistent complete realistic required traceable ជាមួយ traceable understand the requirement some worst practice បាទយើងបានមើលដូចគ្នា determine the requirement ហ្នឹងហើយគឺចំនួន7ចំណុចដែលខ្ញុំបានអានមិញហ្នឹងហើយនេះគឺយើងមើលចូលមកកាន់តកតងទៅនឹង inception វានឹងធ្វើការ ask នៅ set of question ដែលវា establish នៅចំណុចទាំងអស់នេះហើយ identify នៅ stakeholder នេះគឺយើងមើលអស់ហើយចូលមកចំណុចមួយទៀតគឺ elicitation វាធ្វើការ elicitate នៅ requirement ចេញពី stakeholder ទាំងអស់តែម្ដងហើយនេះគឺ goal របស់វាហើយ basic មាន guideline ហើយនេះគឺគូប្លង់ហើយនេះគឺ quality function deployment គឺអត្ថន័យរបស់វានេះគឺវាមាន function deployment information deployment task deployment ជាមួយនឹង value analyst use cases គឺមានសំណួរដែលយើងបានមើលមិញដែរហើយហ្នឹងហើយនេះគឺ use case example គឺ actor រវាង home owner ហើយជាមួយនឹង system administrator ហើយនេះគឺ work products បាទឥឡូវយើងនឹងមើលនៅវីដេអូបន្ទាប់នឹងទៀតគឺមេរៀនទី11តាក់ទងទៅនឹង requirement specification ភាគ2បាទអញ្ចឹងអរគុណចំពោះការតាមដានរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូបន្ទាប់ទៀត